العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سهولة مأمون لحضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح جميع أهل بيته الكرام والصحابة والقرباء والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمطيان البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن إسماعيل البنجري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله تعالى الكريم الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى نية أن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة والشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية وسلامة وأن الله تعالى لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة وأن الله يدخلنا وإياهم جنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات وعلى كل ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودار الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه pertama-tama mari kita semua bersama-sama membaca Alhamdulillah dari karena kita sampai pada hari ini masih diberi Allah Ta'ala kesempatan untuk memperbaiki diri kita. Tinggal beberapa hari lagi kita akan menemui malam nisfu Sya'ban. Maka diriwayatkan daripada beberapa hadis dan perkataan sahabat menyatakan bahwa pada malam nisfu Sya'ban Allah Subhanahu wa Ta'ala memutuskan tiap-tiap ajal dan perbuatan dan rizki masing-masing hamba Allah. Jadi pada malam itu buku nasib masing-masing kita ini tulisannya diserahkan kepada malaikat yang diwakili melaksanakan menjalankan apa yang sudah tertulis itu dan tidak bisa dirubah lagi. Nasib satahunan, baik ajal atau umur maupun pekerjaan maupun rizki sampai nisfunang akan datangnya. Adapun orang-orang yang tidak mendapat keampunan dan rahmat dan tidak diterima permohonan atau doanya oleh Allah, yaitu pertama orang yang menyekutukan Allah, musyrik. Nomor dua, orang yang bermusuh-musuhan sesama Islam.
Nomor 3, orang yang mengambil pajak. Nomor 4, orang yang membunuh manusia. Nomor 5, orang yang memutuskan silaturahim. Nomor 6, orang yang melebihi panjang pakaian di bawah bahiritan dengan niat bersombong. Nomor 7, orang yang mengakali perzinahan. Nomor 8, orang yang mengakali minuman-minuman yang diharamkan. Nomor 9, orang yang adu wasah. Nomor 10, orang yang mengupat akan orang lain. Nomor 11, orang yang mengerjakan riba atau memakannya atau memberi makan atau jadi sekretarisnya. Nomor berapa tadi sudah lihat lagi nah. Pertama, orang menyekutukan Allah. 2, orang yang bermusuh-musuhan. 3, orang yang mengambil pajak. 4, membunuh. 5, memutuskan rahim. 6, memakai pakaian nang labih di bawah dari buku lali dengan niat bersombong-sombong. Nomor 7, mengakali perzinahan. Nomor 8, mengakali minuman keras. Nomor 9, orang yang adu wasah. Nomor 10, orang yang mengupat akan orang. Nomor 11, orang yang memakan riba. Nomor 12, orang yang melukis binatang yang hidup, artinya lukisan seluruh badannya minta. Nomor 13, orang yang durhaka kepada 2 ibu bapak. Nomor 14, orang yang khianat di dalam usahanya. Nomor 15, orang yang keluar dari ahli sunnah wal jamaah atau orang ahli bid'ah. Nomor 16, orang yang nomor 16, orang yang memarahi dengan seorang dari sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka semua itu tidak mendapat keampunan, tidak dapat rahmat, tidak dikabulkan doanya di malam itu, terkecuali dia illa an yatanassala min dambi, kecuali ia melepaskan dirinya dari dosa-dosanya yang di atas tadi. Itu 16 kasar. 16 kasar. Nah, nomor 17, dukun. Nomor 18, tukang seher. Jadi 18 ini dikumpulkan dari beberapa hadis dan dari beberapa perkataan sahabat, orang yang lepas dari keampunan dan rahmat dan kabul doanya dan diterima ibadahnya pada malam nisfu Sya'ban itu lepas. Kecuali lebih dahulu sebelum malam itu terjadi, dia sudah bertaubat dari dosa masing-masing itu dan tidak lagi mengulanginya. Itulah yang pertama dulu disampaikan. Kemudian pada malam itu kita disuruh beribadah. Nah, pertama sembahyang maghrib berjamaah. Yang kedua, berniat sebelum membaca Yasin. Kemudian berdoa.
niat pertama, kemudian baca Yasin pertama, kemudian doa pertama. Kemudian demikianlah diulang-ulang 3 kali. Selesai, lalu sholat isya berjamaah. Lalu kalau bisa berjamaah bagus, kalau kadang masing-masing sholat tasbih 4 rakaat. Kemudian membaca tasbih Nabi Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 2375. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 2375. Kemudian sebaiknya lagi kita berniat sembahyang subuh berjamaah. Dan jangan lupa ganti daripada syekh murabbi mursyid kita, sebab kita ini hidup. Kalau kada bisi guru nang memimpin, niscaya syaitan guru kita. Jadi supaya lepas daripada dipimpin setan, maka sudah ijma ulama-ulama menentukan bahwa memperbanyak membaca sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW itu taqumu maqama syaikhit tarbiyah. Tulisannya yang kayak ini dalam kitab. Wa qad ajma'u ala anna al-iktsara min as-salati was-salami ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam taqumu maqama syaikhit tarbiyah. Mereka itu ulama ijma' bahwasanya memperbanyak sholawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menempati kedudukan guru yang memimpin. Waqad wasala biha katsirun minal 'arifin wa lam yakun lahum syaikhun ghairu dzalik. Dan sesungguhnya telah sampai ke hadrat Allah Ta'ala sangat banyak dari manusia-manusia, padahal tidak ada mempunyai guru sama sekali, kecuali banyak membaca sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW. Jadi ringkasnya, memperbanyak sholawat dan salam kepada Rasulullah itu adalah guru nang memimpin kita. Maka sayangilah guru kita itu, yaitu sholawat dan salam tadi. Jadi malam nisfu Sya'ban banyak-banyak membaca salawat. Seperti Dalailul Khairat, kita baca umpama mulai dari awal sampai habisnya umpamanya malam itu. Tapi jangan lupa bahwasanya kita mempunyai kewajiban mutlak atau fardu ain, ada kewajiban lawan mata. Jadi mata kita diberi dua, hakinya guring. Ingat akan beratanlah, guring dijaga, makan diperhatikan, minum mintu juga. Ingatkanlah, jangan makan minum guring kada tapi diperhatikan. Kalau kurang makan kurang minum kena garing pian, penyakit mah lawan ginjal. Namun kurang guring kena pian kegilaan. Itu jaga bangetlah, jaga. Karena iblis itu disuruhnya kita banyak-banyak beribadat. Jadi lalu makan kada urus, guring kada urus, minum kada urus, akhirnya tatawa serongonan. Itu tujuan setan itu. Sebab tipu daya setan mengganggu kita dengan kada kawan dihitung. Malah di kitab ulun pernah membaca bilang-bilangan tipu daya setan mengganggu kita ini supaya sasar sebilang-bilang napasnya makhluk Allah.
Jadi kalau ada Tuhan yang menolong kita ini sasa. Nah, oleh sebab itu banyak sholawat kepada Nabi, dan urusan-urusan yang bakal memanaskan pikiran jauhkanlah, sebab apabila panas itu adalah setan. Sebab setan itu api itu kadang-kadang dingin, semuanya panas. Jadi kurang guring jadinya panas, kurang makan, kurang minum jadinya panas. Nah itu. Kemudian nang sebutin pulang pasan, jangan sakit hati. Lamun sakit hati, baik sakit beranak daripada sakit hati. Nah, apabila sakit hati, bahayanya kegilaan juga kena. Lalu lamunnya kegilaan gara-gara umpat mengaji di sekumpul jadi gila, padahal kadanya mintu pam nang jadi kalau nyata napa kada utang ka banyak, bini ka kada masih sakit hati, atau orang tadi anu guring kurang benar, makan minum kurang benar. Nah itu lalu tina belain pada orang banyak. Nah itu jadi dijaga benar itu tah. Itu nang anunya pentingnya aja tah. Nang pentingnya sholawat banyaki, kemudian nang menyebabkan panas itu dijauhi. Nah, seperti kurang makan, kurang minum, kurang guring, dan jangan sakit hati. Nang 18 perkara tadi kalau kita tak kena misalnya durhaka lawan ibu bapak, atau ada tapaut sesama kita, ya kah, kada baakuran. Nah, sebelum malam nisfu kita baakuran, bahabisan dulu untuk beberasih dulu. Kalau misalnya guru usup, misalnya lawan guru masdar, lawan guru anang antung, tebalujur ditakdirakan misalnya bemadu. Jadi nang betigan itu baakuran, bemadu nih baakuran. Lamun madu telah timbulnya di wanyi itu nya bakal rubutnya itu sebuah rumah bakal rubut aja nya wanyi itu. Jadi lamun wanyinya bakal rubut, kenapa madunya kada mau? Entah. Lamun dak tahu nang 18 tadi kitabnya Kanzun Najah was Surur, karangan Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali Kudus. Ulun dibari langsung dengan tangan Sayyid Amin Qutbi kitab itu tadi. Jadi 18 perkara tadi orang nang kada mendapat rahmat, kada mendapat keampunan, dan kada diterima doanya di malam itu. Lalu di dalam hadis disebutkan bahwasanya ada 5 malam nang doa kada pernah ditolak oleh Allah Ta'ala semalaman, mulai maghrib sampai subuh semalaman. Lalu pukul berapa aja kada bisa ditolak doa 5 malam. Pertama malam Jumat, malam Jumat semalaman. Lalu pukul berapa aja biar baca, cuma ingatakan tadilah guring, makan minum. Kalau aku jam malam minum Jumat anak baga guringan. Nah ingatakan setan bisa mahaur. Rasulullah pun guring juga saben malam. Nomor 2 malam pertama bulan Rajab. Kalau malam Jumat seminggu sekali. Kalau malam awal Rajab setahun sekali. Malam nisfu Sya'ban setahun sekali. Malam Lailatul Qadar setahun sekali juga. Malam hari raya
fitrah setahun sekali, malam hari raya korban setahun sekali juga ya 5. Matinya malam hari raya itu rajin orang rajin semalaman berdoa aja. Kadada orang malam hari raya nang bata tembakan, bujur kada. Apalagi di Martapura, Surambi Makkah, daerah Datuk Kalampayan, Khalifah Syekh Seman. Hebat berataan malam hari raya orangnya beribadat semuanya. Kadada nang bata tembakan kadada. Bujur kada polisi? Bujur kah? Bujur kah? Semalaman beribadat saja kada bata tembakan, ampihan sudah. Nang bata tembakan itu lain. Nang bacucul sekalian marcun itu lain. Itu hanya Tionghoa. Itu kadada. Bulan Ramadan orang tarawih berataan, baca Quran tadarus berataan, kadada nang manu marcun kadada nang anuan bertembakan buluh kadada malam-malamnya. Siangnya kadada orang nang baca jualan makanan nang cagar dimakan siang. Warung-warung tutup semuanya, bujur kada. Apalagi di Martapura tak gunakan non kepala pasar, kada orang berjualan. Ulun kada bisa juga melihat orang berjualan sebab ulun dalam kamar aja. Itu. Doa yang paling bagus benar diamalkan yaitu nang Nabi ditakuni Siti Aisyah. Ujar Siti Aisyah, ya Rasulullah, lajari pangulun doa menjaga Lailatul Qadar kada gampangan. Nabi memberi bini sidin izin dari Allah, wahyu dari Allah, yaitu banyak-banyak membaca Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma ya Tuhanku ya Allah, innaka afuun, sebenarnya pian ini sangat pemaaf, karimun, sangat pamurah, tuhibbul afwa, cinta memberi maaf, fa'fu anni, maafkanlah segala dosa dan kesalahan hamba. Banyak-banyak membaca itu, apalagi waktu menjaga Lailatul Qadar. Nang biasanya Lailatul Qadar itu menurut beberapa hadis yaitu di malam ganjil sesudah 20 Ramadan. Ya rajin orang ke 21, 23, 25, 27, 29, lalu banyak benar orang rajin bersembahyangan hajat, sembahyang tasbih dan lain-lain ibadah. Dan terutama lagi rajin pukul 2 malam memulainya. Kenapa? Karena mulai pukul 2 sampai subuh ngarannya sulusul lailil akhir, sepertiga malam nang di penghabisan. Maka saban malam bukan hanya Lailatul Qadar aja, apabila mulai pukul 2 sampai subuh maka doa dikabulkan di sana. Nah itulah artinya di antara artinya sedikit artinya pembicaraan bidang agama yang ada kaitannya dengan malam nisfu Sya'ban. Kemudian kita menyambung kitab yang dibaca ini. Qala rahimahullahu ta'ala, qawluhu ta'ala bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Bal huwa, tetapi adalah Quran,
alladzi ji'ta bihi, yang engkau Muhammad membawanya, ayatun adalah bukti-bukti dari Allah, bayyinatun yang menyatakan. Jadi Al-Quran yang dibawa Nabi itu baik hurufnya, barisnya, dan maknanya, semua itu adalah tanda bukti yang nyata atas Allah. Jadi barang siapa melihat atau membaca atau mendengar Al-Quran, semestinya dia melihat Allah dengan imannya, dengan musyahadahnya, dengan hatinya. Karena Al-Quran itu ayatun bayyinah. Di mana Quran yang dibawa Nabi itu andaknya, fi suduril ladzina utul ilma, berada di dalam dada-dada orang-orang yang diberi Tuhan ilmu. Artinya orang-orang nang ulama hafal akan Quran itu. Apa rasanya? Oh guru-guru, apa rasanya? Menurut ayat ini semestinya guru-guru agama hafal Quran. Bal huwa ay Quran alladzi ji'ta bih ayatun bayyinat kainatun fi suduril ladzina utul ilma. Jadi al-ulama'u yahfazunahu, semestinya orang alim hafal Quran. Apa rasanya? Lamun kada hafal jua maka sudah jadi guru agama. Nah, lancar barang membaca, lancar banyak dibuka. Membaca itu lancar. Kenapa jadi lancar? Guru agama. Lamun guru agama membaca Quran tabulik-bulik, rasa bertentangan lawan ayat ini. Semestinya di ayat ini bukan membaca lawan buku, semestinya hafal. Ini kenapa guru agama membaca Quran itu tabulik-bulik, kada lancar? Oleh sebab itu, mudah-mudahan Tuhan mengatur kita dan anak cucu kita kira-kira umur 11 tahun. Umur 11 tahun. Lalu setahun pertama, yaitu umur 12. Setahunan belajar Quran aja, mulai tajwidnya, lawan membacanya. Setahunan, kada belajar yang lain. Lamun sifat 20 sudah bang belajarlah ya. Ujur Cilembakon itu sudah setahunan. Jadi umur 12 tahun itu sudah bagus, sudah membaca Qurannya itu bagus sudah. Kada mau lagi huruf-hurufnya tersalah. Nang mana mat jaiz pas, nang mana mat wajib pas, nang mana mat adri sukun pas, nang mana mat tabi'i pas, nang mana ikhfa, nang mana izhar, nang mana iqlab, nang mana imalah pas, nang mana tashil pas. Karsing salahan lagi waqaf ibtida sudah mengerti, sebab mengaji satahunan siang malam tajwid aja umur 12 tahun. Berpindah umur 13 tahun belajar sorok, satahunan insya Allah alim sorok. 13 sudah umur 14 mengaji nahu, satahunan siang malam insya Allah alim nahu.
Nah, umur 15 satahunan belajar bahasa Arab lugat insya Allah bisa. Lamun sudah nangka itu komplit Qurannya umur 12 sudah menguasai. Kemudian sorob sudah, nahu sudah, lugat sudah. Umur 16, 17, 18, 19, 20 membaca kitab gundul. 5 tahun insya Allah kawa jadi guru agama. Insya Allah, asal waktu tadi diisi sebagaimana susunan yang demikian. Jadi setahunan itu jangan bercampur pak nang 4 buting, 3 buting, jangan sehari semalaman tuh sebuting aja. Ya kata tajwid aja. Nah ini kena penyakitnya dulak. Si kan anak nang umur 11 tahun itu dulak. Matinya sambil digamati supaya jangan dulak. Tapi insya Allah apabila memang tulisannya orang itu cagar alim, sifat dulak itu hilang. Kada dulak, tinggal apa? Tinggal lagi pangarahan dari orang tuanya. Lamun orang tuanya mengarahkan ke situ, insya Allah gurunya ada, guru Quran tajwid ada, guru sorof ada, guru nahu ada, guru bahasa Arab ada, guru nang lain-lainnya, kitab nang lain-lainnya ada. Kitabnya pang sebahagian ada di sini, sebahagian kadada. Nah itu mudah-mudahan artinya generasi yang akan datang insya Allah kembali kepada menjadi nang kuat agama. Wa qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam man hafizal qur'ana udridatin nubuwwatu baina jambaihi illa annahu la yuha ilaihi. Siapa-siapa nang dihafal ia akan Quran niscaya dimasukkan pangkat kenabian di antara dua lambungnya. Coba pian baca kitab yang baluman lagi kita baca. Ini hubungan kepada hadis ini. Barang siapa hafal ia akan Quran, niscaya dimasukkan oleh Allah akan pangkat kenabian itu di antara dua lambungnya. Jadi pangkat kenabian itu ada di antara dua lambung. Kan kalau biasa pangkat itu umpamanya di bahu bintang ya kan, ada 1, 2, 3, 4. Buka nomor 36 lah di awalnya, di awal ini belum dibaca lagi nih, nang kita bacakan wasiat. Ini nang ngarannya kitab ini ngarannya Al-Ilmun Nabros. Coba adakah di atas tu waqala Sayyidunal Imamul Arif Billahi Ta'ala Al-Habib Hamid bin Umar Hamid Alwi, adakah? Bujurkah? Bujurkah? Nah lalu turunakan ke bawah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baris ke-9. Dapatkah? Dapatkah? Nah lalu di situ kan wayas ini pengulaannya ya kan? Sebelah kanan. Nah, wahadal abdu bittiba'ihi soro warisan limadharin nubuwah. Bujurkah? Nah, nang ulun pada kanon pian hubungan lawan nang hadis tadi, fal waliyu fil haqiqati nabiyyun. Itu aja tasahidnya, itu aja nang pian coret di bawahnya. Lalu di bawahnya dicoret sepanjangan fal waliyu bil haqiqah nabiyun. Di pinggirnya matlabul aham. Artinya ini tuntutan yang sangat penting. Tuh lah.
Nah itu nah sahidnya, fal waliyu fil haqiqati nabiyun. Waliullah itu pada hakikatnya adalah nabi. Itu jelas. Nah jadi orang nang hafal Quran, pangkat kenabian itu dianggap Tuhan di antara dua lambung kiri kanannya. Jadi hakikatnya orang itu nabi. Illa tetapi lainnya annahu bahwa orang yang hafal Quran itu la yuha ilaihi, tidak lagi turun wahyu kepadanya. Nang ada di dalam dadanya itu wahyu, nang kada bertambah lagi. Seadanya Quran itu masa Quran ditambah-tambah lagi. Quran sudah komplit. Jadi orang yang hafal Quran itu adalah orang wali, minto hakikatnya nabi, minto. Jadi supaya tahu tah lawan derajat orang tah, apalagi mana alim, mana hafal Quran, mana hafal tafsirnya, mana ada pulang ilmu-ilmu lain pulang di dada beliau, apalagi ini supaya tahu nikmat Allah. Wa qala alaihi salatu wassalamu law kana hadzal qur'anu fi ihabin ma massatun nar. Jikalau Quran ini ada di dalam kulit, niscaya tidak disentuh oleh neraka. Apalagi di dalam dada, niscaya badan ini kada disentuh neraka. Wa fi munajati Musa fi wasfi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan di dalam munajat Nabi Musa pada Tuhan menyatakan sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan mintu kisahnya. Nabi Musa ini melihat di dalam Taurat kebesaran umat Nabi Muhammad SAW. Lalu ujar Nabi Musa, ya Allah, kalau dalam Taurat itu ada tulisannya anajiluhum fi sudurihim wa ghairuhum yaqra'u minal masahib. Nah, umat Nabi Muhammad dinyatakan di dalam Taurat anajiluhum, bermula kitab suci mereka itu, fi sudurihim, berada di dalam dada mereka itu, wa ghairuhum, adapun umat-umat yang lain yaqra'u, membaca akan kitab, minal masahib, dengan memakai buku, artinya kada hafal. Nah, Nabi Musa melihat ini bahwa umat Nabi Muhammad ini hafal Quran, lalu ujar Nabi Musa, jadikanlah mereka itu umat ulun nang hafal akan kitab. Ujar Tuhan, ummatu Muhammad, itu umat Muhammad, bukan umat nyawa Musa. Syahidnya di sini umat Nabi nang sempurna hafal Quran. Nang kita pikirkan ini sudah hafal kada, lancar pulang kada. Ini nang dipikirkan. Sarumahan pulang kada lancar, ini nang bahaya banget. Jadi mudah-mudahan adanya kitab-kitab nang dari Hadramaut ini sampai ke kita, masyarakat kita berubah menjadi bagus. Matinya ujar ulun tadi, alhamdulillah kita sama-sama membaca lawan untung, nang datang dari masing-masing, ada nang datang dari hati, ada nang dari otak. Bacaan alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk memperbaiki diri. Nang kada hafal Quran, mudah-mudahan hafal. Nang sudah hafal, jangan hilang hafalannya. Nang kada bisa membaca, mudahan belajar. Nang sudah bisa, mudahan lancar. Itu Pak.
nya belajar dulu, mbah belajar melancari dulu, mbah melancari hanya mah hafal, limbah mah hafal hanya membuliki hafalan itu. Wa qala al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu law tasaddaqa insanun bi sadaqatin lil qurra surifat ilal huffaz. Ujar Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, jikalau bersedekah seseorang dengan satu sedekah yang ditujukan kepada qurra, maka wajib diserahkan kepada yang hafal Quran. Jadi lamun qurra, arti qurra itu orang hafal Quran, jadi arti qori orangnya hafal Quran. Sebab ujar Imam Syafi'i, apabila orang bersedekah diserahkan kepada qurra, wajib diserahkan kepada yang hafal Quran. Minta. Walau tasaddaqa bi sadaqatin li aqalin nas surifat ila zuhadi fid dunya. Jikalau orang bersedekah dengan satu sedekah diserahkan untuk manusia yang paling pintar, siapa nang menerima sedekah itu, maka wajib diserahkan sedekah itu menurut Imam Syafi'i kepada orang yang zuhud akan dunia. Orang yang zuhud akan dunia itu masing-masing memaknai zuhud. Ulama yang benar memaknai zuhud masing-masing. Tapi Imam Junaidil Baghdadi, ujar guru ulun, berkata bahwa arti zuhud lawan sidin yaitu tiada merasa mempunyai milik. Nah, ini ada hubungannya dengan perkataan Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di dalam Manaqib Sidin, wa su'ila radhiyallahu ta'ala anhu 'anid dunya faqala akhrijha min qalbika ila yadika fa innaha la tadurruka. Hai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ulun betakon nantian masalah harta dunia nih macam apa. Ujar sidin, keluarkan akan harta itu dari hati, letakkan di tangan nyawa aja, maka kada memudaratkan akan nyawa. Nah iya, jadi kalau dunia itu harta di tangan bukan di hati, itu ngarannya zuhud. Nah, berarti hati kada mengaku bahwa inya ampunnya. Ini hatilah lamun muntung beratane itu kada milik unda. Tapi limbahnya kena kurang sedikit aja. Lalu tak ungut aja mandam. Nang biasa pendapatannya seharinya 1 juta, hari ini pendapatan 100.000 aja mau nget. Kenapa? 1.000 aja jarang pendapatan unda. Nah, kalau merasa inya nang ampunnya, berarti kada zuhud lagi ta. Jadi bukan orang nang zuhud itu kada bisi dunia. Lamun kada bisi dunia berarti lanjang bulat teh. Selawar jangan bisi, baju jangan bisi, kopiah jangan bisi, rumah jangan bisi. Kadanya mintu pang. Kada. Asal jangan kabuat di dalam hati, mintu aja tah. Asal di tangan aja, munnya di tangan aja kan nyaman membagi-bagi ya. Kalau hanya di tangan nyaman aja membagi-bagi. Lamun di hati basalang ditabuk dulu anak mengeluarkan. Nyenang di hati tadi Quran sebukuan tuh pang. Ada duit ini di tangan aja. Samalam sidin ma'atur kitab, kita bulikilah. Sidin ma'atur kitab di atas samalam. Pertama, lantaran kitab agama ini memang luas, seperti lautan yang dalam dan balapis-lapis gelombangnya dan kadada akhirnya, maka disuruh sidin kita nang dikaji itu nang paling penting aja.
lalu disusun sidin. Pertama nang disiapakan kitab cagar dilajarakan Mukhtasar Syekh Abi Syuja yang bangaran Al-Ghayah wa Taqrib, nang dibaca di Darussalam kira-kira sampai wayah ini, yaitu apa Al-Ghayah wa Taqrib, napa itu ngaranna itu ulun nang kada ingat lagi. Al-Ghayah wa Taqrib ini matannya Fathul Qorib. Fathul Qorib. Nah itu jadi kita tuh belajar itu tak Al-Ghayah wa Taqrib dulu menukar kitabnya cagar dibaca lawan guru. Nomor 2 Bidayatul Hidayah. Nah itu bisa kitabnya tak bagus saja nang Bidayatul Hidayahnya bisi bahasa Arabnya, nang Hidayatul Salikin Malayunya bisi, gasan belajar jangan dibaca serongonan karena bisa salah cetak, labihan bisa, kurang bisa. Nah itu lamunnya labihan babahaya. Guru ulun bahari bakesah, ujar guru ulun kesah labihan. Nah ini kitab kada belajar kan, wah ini kan banyak kalau buku orang berjual buku di pasar, banyak kita nukar buku, nukar kitab baca serongonan, bisa-bisa cetakannya labihan, bisa cetakannya kurang. Jadi jangan, harus baguru. Nah contohnya di dalam kitab situ ada hadis Nabi, innamas shalah bil qur, hanya saja sembahyang itu dengan tenang. Jadi Nabi menyuruh kita sembahyang itu tenang. Lantaran kitab hadisnya ini dimakan gagat, asal salah, lantaran kitabnya ini tadi anu nang menulis tak kurang titik sebiji, salah ulun salah, nang menulis tak kurang titik sebiji, lalu bacaannya innamas shalah bil far. Maknanya apa? Hanya saja disuruh sembahyang itu membawa tikus. Jadi orang yang membaca itu apabila hendak sembahyang cari tikus dulu. Ini akibat buku yang kada dilajarkan dibaca serongonan. Mun kita melihat buku macam-macam, wah ini imong panglah, tapi amun kita lihat kada baguru. Nah ini yang bahayanya ini yang kita ngerasa ada baganangan busiah salah. Karena menambah guru itu kitabnya insya Allah kada lebih kada kurang. Nang kedua pahamannya bujur, sebab guru kurang nang ahlinya, kada mungkin sidin memberi pahaman nang salah. Mun kita memaham sorong nalih orang alat kada cukup. Nang kedua guru ulun lakesah di dalam kitab hadis Nabi, nah itu habbatun sauda syifa'un min kulli da, bermula jintan hirang obat bagi semua penyakit. Lalu orang ini membaca kitab, sekalinya kitab itu kada belajar dimakan gagat, lalu titiknya bertambah sebiji. Lalu maknanya anu bacanya hayyatun sauda habbatun likulli da, anu apa sifaun min kulli da, bermula tadung nang hirang obat bagi semua penyakit. Jadi inya lalu betatambahan penyakit napa aja diobatinya lawan tadung. Pada mati orang karena apa? Karena wisas. Nah itulah dua macam guru ulun bahari bakesah, supaya janganlah kitab kada belajar. Pertama goyah wa takrib, ini fikih
harus ada, dan harus ada bisi sanatnya, mulai guru kita ka guru sidin lagi sampai kepada pangarang yaitu Syekh Ahmad bin Husin Al-Asbihani. Harus kitab itu ada bisi sanatnya. Jadi supaya guru ini mengambil lawan siapa? Lawan ini. Nang ini pang lawan ini. Lawan ini. Nang kayak sinapang juga senjata pistol. Ini dari mana? Oh dari dari mana? Sampai ke tokonya. Itu tokonya pulang. Di mana? Di sini. Siapa nah ampunnya? Si Ijai. Ijai ini ulang mana? Sekumpul. Sekumpul itu siapa bupatinya? Si harus ada surat bupati. Memang bahwa Ijai ini guru. Nah, harus ada pulang surat situ Kapolres. Nah itu pulang naik ke atas ada pulang surat Kapolda. Hanyar naik pulang ke Kapolri. Hanya Kapolri pulang menaikkan. Lalu jelas bahwanya artinya senjata pistol ini. Nah, bujur-bujur hak milik guru Zaini. Karena memang ada susunannya sampai kepada nang samastinya. Itu jadi sanad tuh perlu. Nomor 2 Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali, ada sanadnya mulai guru sampai ke Imam Ghazali. Nah, nomor 3 kitab Azkar karangan Imam Nawawi. Nah, ini bacaannya bacaan aja, nih bacaan itu bacaan ini. Nah, ini harus ada sanadnya juga dari guru sampai ke Imam Nawawi. Nah, 3 sudah. Nomor 4 kitab Minhaj, ini fikih tagana nenek fikihnya pada tadi karangan Imam Nawawi juga. Nah, itu Minhaj sebigi aja. Wa syuruhahu segala syarah Minhaj. Syarah Minhaj itu diantaranya Mughnil Muhtaj 4 bigi. Sabiginya 2 jari, 4 bigi. Harganya kira-kira ya kalau seberapa juga, paling 1,5 juta. Dibacaan itu tak. Nah, ini goyah takrib kada bisi, Bidayatul Hidayah kada bisi, Azkar kada bisi, Minhaj kada bisi, Mughnil Muhtaj kada bisi, macam apa? Maka hendak alim. Sanatnya ada pulang bisi, ya ka Minhaj ada sanatnya sampai ke Imam Nawawi, ya ka syarahnya ada sampai ke pengarangnya. Kemudian nomor 6 risalah Syekh Abdul Karim bin Hawazin Qushairi yang disebut risalah Qushairiyah, 2 jilidnya, sajilidnya kira-kira sejari setengah. Nah, itu harus ada sanadnya pulang dari guru sampai ke Imam Abdul Karim Al-Qushairi. Karena ini risalah Qushairiyah adalah perpagangan yang wajib kalau kita hendak memarakakan diri lawan Tuhan. Kada kawa amun kada memakai kitab Qushairiyah, sebab ini petunjuk jalan. Di jalan itu kadang-kadang jalan sini kita harus membelok, jalan sini harus menunduk, jalan ini harus cagat. Itu ada petunjuk di dalam suluk dalam perjalanan menuju Allah supaya sampai. Nah, di antaranya yang kada boleh tidak, bahkan jadi pegangan orang seduniaan adalah kitab risalah Qushairiyah. Bisi kitabnya belajar lawan guru, ada sanadnya. Di antaranya lagi adalah kitab Nasaihud Diniyah karangan Abdullah Haddad. Ini harus ada juga sanadnya dari guru sampai kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Di antaranya lagi kitab Awarifil Ma'arif, nah itu nang di pinggir Ihya, itu nang ke-8 karangan Syekh Umar bin Muhammad As-Sahrawardi. Ini harus ada sanadnya juga mulai guru sampai kepada Syekh Umar bin Muhammad Sahrawardi. Sebagai ya ka motor itu kan pengaruhnya SIM. SIM boleh membaca dan membacakan karena ada sanad. Kemudian belajar Quran pulang. Nah, ini harus ada sanadnya juga pulang.
Ikam belajar Quran lawan siapa? Oh, lawan guru jenis Tuntah ya. Guru jenis Tohin belajar Quran lawan siapa? Lawan Syekh Amin. Syekh Amin belajar lawan siapa? Lawan Syekh Anu. Syekh Ali sampai kepada Allah Ta'ala. Ada sanadnya juga Quran ini. Limbah itu pulang. Quran mahajatakan tafsir. Kalau kita hendak mentafsirkan ilmu alatnya kada cukup. Mbah macam apa? Membaca tafsir nang sudah disusun orang nang ahlinya. Lalu wa min ahammi ma nusyiru alaika bihi minat tafasiril Qur'ani tafsirul Imamil Husaini Ibni Mas'udin Al-Fara Al-Baghawi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Qurannya tadi sudah, pembicaraannya apa? Itu berapa kitab sudah nang disiapkan tadi banyak kali disebut tadi. Sudahlah. Kemudian di antara yang paling penting kan jasirin tadi yang penting kita nih, yang penting ya tadi kitab-kitabnya ditambah lagi. Nang kami isyaratkan kepada engkau dengan dia dari tafsir-tafsir nang saling banyakkan di dalam dunia ini, tapi nang paling hebat adalah tafsir nang disusun oleh Imam Husain bin Mas'ud Al-Fara Al-Baghawi. Fa innahu maka kitab Baghawi atau tafsir Baghawi ini 5 jilid. Sejilidnya kira-kira 2 jari. Tafsir Baghawi ini fa innahu umdatun fi tahqiqi dzalika. Maka bahwasanya tafsir Baghawi umdatun perpegangan orang saduniaan fi tahqiqi dzalik pada mencari kebenaran tafsir Quran. Zalika tafsiril Quran. Jadi tafsir Quran itu nang paling benar dan paling diperpegangi semua ahli tafsir adalah tafsir Baghawi. Akulah melihat di bapak ya aku model kayak sombong tetapi terserah ikam aja menilai tafsir Jalalain itu kebanyakan bilang semuanya mengambil dari Baghawi. Tafsir Baydawi dari Baghawi mengambil, Khazin dari Baghawi mengambil. Nah itu dari banyak matinya Ujasidin tafsir Baghawi ini umdatun fi tahqiqi dzalik. Perpegangan orang saduniaan pada mencari kebenaran tafsir Quran. Jadi bertambah pulang. Kalau nang di atas tadi 15 biji kitab nang disiapkan sudah, nang cukup lawan sanatnya, bertambah pulang tafsir Baghawi. Nukar tafsir Baghawi nih 5 jilid. Belajar pulang lawan guru nang ahlinya. Sanatnya ada pulang sampai kepada Imam Husain bin Mas'ud Al-Fara Al-Baghawi. Waqad kana sadatuna wa salafuna alu abi alwi yuharriduna alal qiraati fihi jiddan. Dan sesungguhnya semua sayyid dan orang-orang nang wali-wali daripada keturunan Alwi. Nah, kalau Alwi ini anak oleh Ahmad Al-Muhajir. Jadi semua orang sabit-habitan, semua orang wali-walian nang keturunan Rasulullah SAW lewat Sayyidina Husain yuharridun memaksakan alal qiraah atas membaca fihi pada kitab tafsir Baghawi jiddan dengan sungguh-sungguh kepada murid-muridnya. Jadi harus mengerti tafsir Baghawi. Kita kan bisi aja kada. Jadi sudah jauh lah.
Kalau orang habib-habiban nang bahari, nang di Hadramaut nito, nang dibacanya dengan bersungguh-sungguh, tafsirnya Baghawi. Karangan Husin bin Mas'ud Al-Farah. Nang di atas tadi semuanya anta, orang Hadramaut tak. Nang Abi Suja, Bidayatul Hidayah, Azkar, Minhaj, Syarah Minhaj, Risalah Qusairiyah, Nasaih Dunia, Awariful Ma'arif, Ihya Ulumuddin, Quran hafal, tafsirnya Baghawi. Wahua si Baghawi tadi jadirun semestinya bidzalika tahrir. Memang semestinya dipaksakan diri kita ini untuk membaca tafsir tadi. Kama qila, sebagaimana menjadi kata-kata orang. Ainuhu fararuhu wa syahiduhu isfiraruhu. Coba kita maknai dulu. Ainuhu bermula zahirnya. Fararuhu menunjukkan atas dalamnya. Ainuhu ay zahiruhu. Fararuhu yadullu ala batinihi. Itu menurut lugat. Matinya ada tadi limbahnya nahu, lalu apa limbahnya tajwid, sorob, nahu, lugat. Ya. Ainuhu menurut lugat zahiruhu, fararuhu yadullu ala batinihi. Jadi kitab paro Al-Baghawi, nah luarnya sudah menunjukkan nang di dalamnya daripada hebatnya. Wasyahiduhu bermula bukti keasliannya. Wasyahiduhu bermula bukti keasliannya. Isfiraruhu cahaya kuningnya. Ya ujar orang bahari, tanda kitab agama yaitu kitab kuning. Orang bahari ini kalau ya kalau. Nah, lalu macam apa kata-kata ini? Nah, jadi syubbiha tafsirul Baghawi bidzahabi. Ditasbihkan, diumpamakan tafsir Baghawi dengan emas. Nah itu. Coba emas itu. Emas itu dilihat luarnya menunjukkan bahwa di dalamnya emas. Sebab luarnya itu apa? Ya emas juga. Kemudian menunjukkan bukti emas ini bujur asli, warnanya kuning, adalah emas hirang kedada. Nah itu ini pujian bagi kitab tafsir Baghawi. Ainuhu fararuhu wa syahiduhu isfiraruhu. Lamun kada belajar ikamlah pertama apa ngarannya lugat, nang kedua kada belajar balaghah mati ikam membaca ainuhu fararuhu syahiduhu isfiraruhu. Nah apa pahamannya? Matinya ada alatnya, pertama lugat, nang kedua balaghah. Ini tasbih. Wal yakun laka matlabun fima amkana an tatluba min kutubil adabi. Tambahan kitab nang mesti disiapakan gasan belajar lagi. Hendaklah ikam jasidin mencari sedapat mungkin, yaitu belajar kitab-kitab ilmu alat. Nah ini ilmu alat gasan membaca, memaham Quran, hadis dan lain-lain. Ilmu alat kan nahwi seperti pak nahu, nah wal lughati bahasa Arab, wa ghairiha sorof dan lain-lainnya, mantik. Nah salah kalian usul fikih, usul hadis, usul tafsir belajar ke. Wala takrahanna mutala'ata fi kitabi maqamatil hariri. Dan janganlah engkau kada katuju. Nah ini ditangati sidin.
Jangan ikam kada katuju. Itu kata-kata sih. Jangan kada katuju. Mamutalaahi kitab Maqamatil Hariri. Al-Hariri ini ngaran ulama, yaitu Qasim bin Ali. Sidin mengarang kitab, bicara isinya nahu, ngarannya Maqamatil Hariri. Itu ngaran kitab. Kira-kira dua jari lah kira-kira. Kenapa jadi sidin wala takrohan, jangan engkau membenci karena pian kitab ini anu CR dan ngalih bener. Jadi matinya jasidin jangan nyawa benci karena ngalih. Kita biasakan menyangalih itu dadah ya. Nah, jangan biar ngalih jangan. Tapi apabila ngalih supaya jangan benci, ba'dal uburi fiha ala syekhin, sesudah engkau melalui membacanya si Maqamat tadi atas guru nang mana yubayyinu laka ma'aniha, guru nang menjelaskan ia kepada engkau maksud nang di dalam kitab Maqamatil Hariri tadi. Inya lamun kada mau guru kada kawai kang ngalih benar. Kira-kira guru-guru nang ada mengaji di sini adalah bisi kitabnya Maqamatil Hariri. Ulun dengar ginganya aja. Syukur juga panjang umur mendengar. Cobaan yakanya mati kada mendengar lalu. Jadi sudah mendengar, berpikir-pikir ya mencari. Sudah mencari, berpikir-pikir ya belajar. Sebab ini penting nang paling penting jar sedih. Jadi kada gampang orang nang alim sidina, kitab aja cukup, gurunya cukup, duit tang, nah ini nang kada cukup. Fa'innaha, maka bawahnya kitab Maqamatil Hariri mimma kana bihis sadafu, daripada kitab nang sangat dipentingkan oleh orang-orang soleh, wali-wali. Han jadi pian taulah kadada wali Allah Ta'ala nang bungol, samunyaan wali Allah Ta'ala tu alim. Kitab naon nang paling ngalih nih ya tasidin mengerti. Qala Syekh Ahmad Ibnu Ujair, ujar Syekh Ahmad bin Ujair, Maqamatul Hariri tobakul halwa. Itu antara lam lawan wa itu pagat pinanya cetakan kayak pian ya kah? Yaitu halwa. Bermula kitab Maqamatul Hariri tobakul halwa, seperti ceper yang penuh dengan makanan nang manis-manis. Ceper besi makanan manis-manis. Tahu lagi kan terus tapi manusia anu tekan kencing manis jadi ketika tujuh. Waqad jarrabna nab'a wal intifa'a biha, dan kami sendiri ujar Habib nang mangarang kitab anune nang mangarang wasiatnya. Nah, ujar Habib Ali bin Hasan Al-Attas, aku sudah mencoba pertama an-naf'a, memberi manfaat ke orang lain, wal intifa, aku seorang pulang mengambil manfaat melewat kitab Maqamat tadi. Dasar bujur. Waktu melajarakan itu aku jasidin bertambah paham, muridku paham juga minta. Jadi bahasa orang Banjar sini berberkat benar minta. Nang sudah alim ganal tak membaca itu bertambah ilmunya minta. Itu samunyaan ujar guruku adalah karena keikhlasan hati si pangarangnya. Wa kitabil milhati,
kan tadi jar wala takrahannal mutala'ah fi kitabi maqamatil hari ya lah wa kitabil milhati, dan janganlah engkau pada membaca kitab al-milhah lahu lil hariri, kalangan hariri tadi juga ini isinya nahu juga, ngarannya milhatul i'rab. Adalah bisi mendengar gina nyerak aja nang ada di rumah tuh jar jurumiyah aja itu kan kada ingat jo di mana kandakannya hendak ikam hendak tahu orang Hadramaut, hendak tahu orang tarim, kitab nang hebat-hebatnya komplit dan gurunya komplit, sanatnya komplit, cucuk aja lamun mengaramat ulangnya. Habib Abdullah Al-Idrus lah kau nang asal-asal di bari tetal Al-Idrus lah kan Habib Abdullah ngaran sidin, tahulah ini masjid sidin langgar. Nah di sini rumah limbah itu ada tempat sidin beribadat ngarannya khalwat, tahulah ikan dalam tanah. Bisa kalau kamu kesana semalam sembahyang, kalau kamu situ semalam terbang pakai pesawat Allah Ta'ala. Dalam tanah, ada lagi yang lain dalam tanah juga basangu rantai besi, pabilanya koler, pabila kada menangis di lantai panggulu tangan batis, rasa-rasa dalam neraka di rantai sampai menangis ketakutan lawan Tuhan. Pabilanya menangis aja orang teh sumbahyang minta ampun lawan Tuhan di dalam tanah. Mun kita wayah ini kamar khalwat anu ada gelas kacang besanga di dalam kamar khalwat, ada keropok belinju, ada termos kopi, itu lain kamar khalwat, ngarannya warung. Orang dalam tanah ini rumah aja tabatate lawan kubur takutan. Ada orang baulah kubur dalam rumah sembahyang di situ, tanah ditabok. Abdullah Al-Idrus nang akbar nang anak oleh Abu Bakar Sakran, cucu oleh Abdurrahman Sagaf. Kitab Milhatul I'rab lahu bagi Hariri, faqad qila innahu auda'a sirra kutubihi fiha, sesungguhnya ada orang mengatakan yang benar bahwasanya Hariri auda'a menyembunyikan ia sirra kutubi, rahasia sembunyian kitab-kitab sidin fiha di dalam milhah tadi. Jadi sembunyian rahasia-rahasia Imam Qasim bin Ali, rahasia sidin di andak sidin di dalam kitab Milhatul I'rab. Berapa sudah kitab yang mestinya disiapakan tak ada bisi di rumah, itu lalu belajar lawan guru sanatnya nang ada pulang. Walaha syuruhun, dan baginya si milhah tadi ada syarahnya. Ini syarah itu matinya panglah, jangan memikirkan kitab dengan otak, harus kita mencari syarahnya supaya jangan salah dan sasat. Entah cara wow tah, mesti kita bertakun apa artinya wow, apa dan lah. Nah ya mikam kasih kapan menjawab wow itu maknanya tahu lah kan syarahnya itu kucing bersuara. Coba hati kucing lagi tanah wow jinnya kucing itu syarah tuh penting.
Ini kada unda matangnya aja jar. Pantar seorang janggut inggan batis. Ada nang alim pada seorang lagi, yaitu nang tukang sarahakan tah. Baca sarahnya itu, jangan malabi pada itu. Dihormati ulama-ulama nang bahari itu dihormati. Nang bisi sarah-sarah tah dihormati. Ada lagi hasiah pulang kena. Sesudah sarah hasiah pulang dihormati. Jangan memaham sorong, apabila memaham sorong ujub. Min amfahiha syarhu Syekh Daksin, nang paling baberkat yaitu syarah nang disusun oleh Tuan Guru Daksin. Nang mengarang syarah milhah. Wa kitabil Jazariyah wa syarhiha, dan kitab Jazariyah dan syarahnya itu. Nah ini tambahan nahu juga nih, ada bisi jua lawan sanatnya apaan, lawan gurunya ada. Wa kitabi Mughnil Labib, dan kitab Mughnil Labib ngalih banar. Guru Seman Mulia di rumah Sidin Limba Isa malajari kurang kitab Mughnil Labib, kada kawa kaca wali Sidin mutalaah dulu. Sakadar Sidin mutalaah, sakadar itu aja Sidin malajari. Pernah terjadi Sidin banyak tamu, lalu mutalaah cuma 2 baris. Malamnya pengajian, ujar Sidin berhubung unda mutalaah 2 baris saja, jadi malam ini unda membacakan Mughnil Labib 2 baris saja daripada ngalihnya Mughnil Labib ini. Nah itu Mughnil Labib nahu jua an kutubil a'arib. Itu Mughnil Labib an kutubil a'arib. Pengarangnya li Syekh Jamaluddin Abdillah bin Yusuf bin Hisam Al-Ansari Al-Hambali. Ini jadi kita bisi kitabnya, belajar lawan guru, ada sanatnya sampai kepada Syekh Abdullah bin Yusuf ini. Fa innahu, maka bahwasanya Mughnil Labib kitabun kamil, adalah kitab nang sempurna. Wasifrun syamil, kitab nang menyeluruh. Wa bahrun ba'idus sahil, seperti laut nang dalam jauh pinggirnya. Wa kanzun fi babihi fadil, seperti perbendaharaan yang pintunya aja sudah menyugihakan. Wa ilmun muhaqqaqun hasil, dan ilmu nang dibenarkan nang menghasilkan. Berapa surah kitab nang mesti kita bisita nang nukar terus belajar dan gurunya ada sesanatnya pulang. Wa min kutubis siyari, kitab sirah perjalanan Nabi. Nah itu sejarah Rasulullah harus ada bisi. Al-Iktifa ngaran kitabnya adalah bisi ulun nanyar mendengar ya. Al-Iktifa pangarangnya lil Kala'i, Syekh Muhammad Al-Kala'i. Wasiratu Ibni Sayyidin Nas, dan pulang sirah Ibni Sayyidin Nas. Ngarannya ini kitab napa? Tarikh. Fa innahuma bisababit ta'akhur qad ajada fihima, maka 2 kitab Iktifa dan sirah Ibni Sayyidin Nas ini dengan sebab inya itu terakhir keluarnya, maka ia memperbaiki di dalam 2 kitab ini dari kitab yang dahulu-dahulunya. Memang kalau nang tadude bisa memperbaiki, ikam tahulah contoh salah orang tah babacaan Quran memakai lagu. Nah, nang pertama misalnya guru masdar membaca Quran, lagunya misalnya Nahawan lawan Husaini 2. Nah, itu. Lalu nang nomor 2 karena misalnya guru usuk pulang Nahawan Husaini Syika. Nah, jadi menang guru apa? Guru usuk, sebab lagunya guru usuk lebih pada guru apa? Masdar, sebab tadudi.
Nah, lalu kena nang tahabisan itu dikumpulnya semuanya bacaan orang nang dahulu itu. Nah, berapa lagu orang dahulu tuh ya ke-6 inya 7 kena. Jadi inya nang juara 1. Nah, itu nang tahun itu kan iuri masalah lagu. Nya ada lagu apanya anu Nahawan, ada lagu anu Husaini, ada lagu Hijazi, ada lagu anu Makawi, ada lagu anu Syika, ada lagu Ras, ada lagu Saka Hendak. Nah, ini tambahan. Wa min kutubit tawarikh, dan lagi kitab sejarah ulama, yaitu Tarikhul Imam Abi Muhammad Abdullah bin As'ad bin Ali al-Yafi'i al-Musamma Mir'atal Janan wa Ibratal Yaqadhan. Dan lagi kitab sejarah ulama, lawan sejarah ulama menghadapi keadaan zaman. Itu ikam harus bisi juga nang dikarang oleh yaitu Syekh Abdullah bin As'ad bin Ali Yafi'i. Ngaran kitabnya Mir'atul Janan wa Ibratal Yaqadhan fi ma'rifati hawadithiz zaman wa taqallubi halil insan bi tasrifil malikid dayyan alladhi huwa kullu yawmin huwa fi syan. Ada gampang kitab ini mendengar gin hanyar. Ya kajak ada orang berjual ini, nah misalnya lah harganya 1 juta, ya kakawak kita minjam aja daripada apiknya kita pulang. Kalau orang Hadramaut tarim nang ini kan semuanya ada di rumahnya. Iya nang jadi wakaramat alim-alim berataan nang kita ini napa? Nang ada di rumah acan, Lombok, Uyah, nih itu aja. Iya nang alim mata, alim di Kertak. Kitab aja kada cukup. Wa kitabil khamis fi surati Ampas Nafis, dan pulang kitab ngarannya kirab Khamis. Kada hari jelah Khamis. Kitab Khamis fi sirati pada perjalanan Ampas Nafis. Artinya sebagus-bagus nang bagus. Siapa nang mengarang? Lil Imam Abil Hasan Al-Bakri. Wa kitab Tabaqatil Khawas Lisyarji, dan pulang kitab Tabaqatil Khawas ini mengumpulkan sejarah ulama, manaqib ulama-ulama. Ngarannya Tabaqatil Khawas, nang pangarannya Imam Ahmad Syarji. Ada gurukum baca Syuraji. Wa min kutubil hadis, nah kitab hadis harus bisi juga ada sanadnya. As-Sahihain Bukhari Muslim, wa Sunan Abi Dawud wa Tirmidzi, dan Abi Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibni Majah, Jami'is Shaghir. Sayuti Imam Sayuti ini nang mengarang. Wa kitab Taisiril Usul ila Ilmil Usul, ini 4 biji nih. Taisiril Usul ila Ilmil Usul Lid-Daibai Al-Yamani, pangarangnya Syekh Abdurrahman bin Ali Ad-Daiba. Nang mengarang kitab Diba, jorang bari Diba ya. Ikam tahulah mulut Diba itu mulai awalnya sampai akhirnya Rasulullah datang. Awal membaca sampai akhir Rasulullah datang. Meninya aja undak ada melihatnya, ikam picak tuntung aja ranai. Wa min kutubi ma'rifati huquqin Nabi SAW, dan ikam harus ada bisi kitab supaya ikam tahu kebesaran Nabi, yaitu ngaran kitabnya Syifaul Amrad, nang mengarangnya Qadhi Iyad. Ini Syifa. Wa min kutubi ma'rifati huquqi ahli baiti, dan ikam harus bisi pulang kitab mengenai kebesaran keluarga Nabi, juriyat Nabi, supaya kawa menghormati. Menyakat bisi kitabnya ini datang di mana? Mi'yar Habib dipadakannya Ami, menyambat aja luput. Yep jar orang sayet disambat aib itu aib.
di Sayyid kada tahu, di Habib kada tahu, di Ipah kada tahu, macam apa? Ini Arab bener aja tukang sembali kambing. Oh, apa kitab kada bisi? Di mana anak menghormat timun kada tahu? Ilmunya kada ada. Tahu lah ikan samunya anjuriat Nabi itu nah. Awaknya itu nah sabukuan sudah mulia. Nah itu lamun inya takwa kepada Allah dua kemuliaannya. Jadi inya menang sebiji sudah, darah dagingnya sudah mulia, apalagi min sarafil qurbil asli. Itu sarafil asli gitu orang. Ada orang Jawa nang kada turunan Nabi nih, kemuliaannya itu mendatang, yaitu takwa. Apabila takwa anyar mulia. Kalau orang nang Sayyid awaknya itu sudah mulia, Syarifah awaknya sudah mulia, lalu inya takwa pulang, dua kemuliaannya. Nang jati ada, nang aridi ada, nang asli ada, nang mendatang ada, keduanya. Ada orang Jawa kecuali takwa hanyar mulia, iya nang inna akramakum indallah atqakum. Tapi ujar Nabi ana atqa, aku ya Nabi Allah. Inilah aksyakum minallah wa atqakum walakinni ana asumunita. Jadi kalau Nabi wa atqakum paling takwa ya Allah. Nah Nabi itu ada bisi air mani turun jadi Fatimah, Fatimah ada benar ya itu. Nah, jadi takwanya itu sudah anu apa? Anu mulianya itu sudah zatiyah, lalu takwa pulang. Nah, jadi ngarannya dua, nang jati lawan nang aridi. Ya ulang-ulang nang disebut ini lah, nang Ali Ba'alawi nih. Kalau pertama nang zatiyah, nang kedua aridi datang dua-duanya. Ia nang dihirii oleh orang-orang lain. Setiap orang habaib Syarifah dihirii orang lain karena orang itu dapat nikmat Tuhan. Setiap orang dapat nikmat Tuhan dihirii oleh iblis. Iblis itu ada iblis jin, ada manusia. Nah itu bang, jadi manusia nang jadi iblis, aku ada sih lagi nah, iblis nang jadi manusia nang jadi iblis, supaya anu banyak lomboknya. Iya nang mahiri Tuhan kulabar Nabi itu. Nah kalau iblisnya bang, iya nang mahiri orang alim. Sedang aja kalau anunya padasnya. Mesti ada bisi kitabnya khususun ala Abi Alawi minhum kitab Al-Iqdun Nabawi, ngaran kitabnya Al-Iqdun Nabawi, mendengar gin hanyar mesti bisi kitabnya belajar lawan guru, ada sanadnya sampai ke pengarangnya siapa? Syekh bin Abdullah Al-Aidarus. Ini Habib Syekh bin Abdullah Al-Aidarus. Wa kitab Al-Jauharus Syafa pulang. Nah ini tambahannya lil khatib ba fadal. Jangan membaca bi Abdullah, ba fadal. Wa kitab Al-Masyra'ur Rawi. Nah itu ngarannya Masyra'ur Rawi, 2 jilid, artinya dua juz Masyra'ur Rawi. Ini isinya adalah anu riwayat hidup. Ya kan misalnya Habib Abdullah bin Abu Bakar As-Sakran lahir pada tahun kemudian Bakawan minto lahir pada tahun Bakawan, lalu minto aja kawalnya yang penting kawalnya misalnya orang sugih. Ini kita nih, kita ada nih kada kawannya wali, nah minta, lalu gurunya si minta, kemudian lalu inya membaca Quran lawan si membaca hadis lawan si membaca nahu lawan si membaca tasawuf lawan si lalu inya mengambil amalan lawan si nah limbah itu lalu karamatnya wafat tanggal sekian atau tahun sekian habis nang si pulang anaknya adalah Abu Bakar, yaitu di Adan, lahirnya tahun anunya
gawiannya nangka ini, nah itu. Dan orangnya kada mau berjalan pakai sandal, mesti pakai permadani, tunggangannya lebih bagus daripada raja, makanannya nyaman pada makanan raja, nah itu kurang perabot rumahnya, anu larang pada gitu raja, rumahnya bagus pada raja, ini nih pada coba kurang makan syukur. Lamun kita nang bungol ini wali napa aja rumah harap pada raja itu ngaruhnya hubud dunia, sorong nang bungol, sorong nang ketulahan. Orang makam napa? Makam syukur. Ada kita ini makam tahan maharib. Nah, coba lantaran ke anu nih kurang wawasannya, tetapi ada bisi kitab jadi kita tahu sangkan wali saka berataan ta guring di tanah. Kadinya mintu pang. Nah, masalah rawi lisyilli wa ghairi dzalik min al-kutub al-musannafa bidzalik mislu syarhil ainiyah. Ada lagi syarah al-ainiyah lil Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi. Nah itu syarah ainiyah, itu syarah ainiyah sebiji aja ini kira-kira 2 jari. Entah mesti ada juga gurunya pulang. Wal takun laka marifatun qasaidah masyhuratin bil khair madkuratin tadawal hasalaf wal khalaf. Dan hendaklah ikam pulang ada bisi kitab qasidah nang sudah masyhur mengandung kebaikan nang dipakai oleh orang-orang nang bahari dan orang nang wajah ini. Itu diantaranya qasidah Hamziyah, artinya nang Hamzah kehabisan, yaitu pekarangan Imam Busiri nang marang Burdah. Nah itu wal Burdah ada terbuat dan kitab Burdah. Nah sabar malam Jumat dibacalah lahu bagi Imam Busiri. Itu harus ada bisi juga kita, bisi bener aja hanya membaca, mun kada bisi mah pembaca. Kami wa yakun laka fi akhdi hadil ulum wa suluki sabiliha syekhun muhaqqiqun arifun mutadalli'un dzu fahmin wa ilmin wa hikamin wa adabin. Dan aku memasani terakhir lawan ikam, hendaklah ikam menuntut ilmu nang di atas tadi, jangan sembarangan, harus mencari seorang guru nang ahli hakikat. 1, 2 arif orangnya arif billah. 3 mutadalli'un orangnya ilmunya dalam. 4 zufahmin orangnya cepat paham. 5 wa ilmin orangnya komplit ilmunya. 7 wahikamin orangnya ahli hikmah. Ulang, wa adabin orangnya ahli akhlak. Wahasabin orangnya mempunyai keturunan mulia. Nah kemudian nomor berapa kata lagi? Wa nurin orangnya pulang penyenangan hati. Wa basiratin munira orangnya hatinya terang. Wa husni sariratin bagus pulang perjalanan. Wasiratin riwayat yarji'u fi ilmihi nang guru nang cukup maka itu anu syaratnya dia mengambil lawan ila syekhin au syuyukh. Inya ada bisi guru pulang dan gurunya ini banyak. Nah ini kalau Syekh Yasin Padang tuh guru saja lebih 300. Jadi masalah kita menuntut ilmu kasini itu memang disuruh banyak bisi guru. Kasini banyak maaf, jadi banyak berkatnya. Itu. Tapi nang dijaga samunyaan guru ini, nah lahum silsilatun muttasilatun yartafi usana 2 ila Rasulullah. Harus silsilahnya itu ada sampai ke Rasulullah SAW. Jangan putus di tengah jalan. Wa ini tafaqa syarifun alwiyun husainiyun sunniyun ahwal kamar. Lamun ada terdapat guru nang komplit di atas tadi, orangnya pulang Habib, turunan Alwi, turunan Sayyidina Husain, orangnya ahli sunnah wal jamaah, maka itu juga sudah nang sempurna.
Allah subhanahu wa ta'ala alam. Aku minta doakan lawan ikam sabarataan, mudahan aku sarumahan diampuni Allah segala dosa zahir batin seumur hidup, apalagi hendak menghadapi akan nisfu Sya'ban. Dan minta lawan ikam barataan aku sarumahan diampuni, dimaafi, dihalalakan, dirilwakan segala macam kesalahan-kesalahan aku sarumahan lawan ikam barataan ini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Al-Fatihah.